Ningkan kimi nangkele apor ahut rong rup kangthir-etji aphante kelangjun kangnek Tokbi arong arat amethang arong kachepangthir asai kedeng. Pini Matijong niphai 30 arni te kelangjun kangnek Tokbi arong arat ningkan kimi nangkele apor ahut amethang arong kachepangthirji aphan rong isi arat thurpaksi rong rup kepaklar asai kedengpon. Kardom, nelitum kelangjun kangnek Tokbi arong, arong pen rong adontin inut rong asar, kangnek Tokbi arong, rong asar, lapen kangnek Tokbi arong, Lengdun Klengsarpo ahin pen ningkan isi pen rong rup, tovar lahai kadokave kepangthir mate kepaklar laso asai kedengpon. Pini kangnek Tokbi arong mekar sarmar do-an dolo, nelitum rong asar dolo. Laso asai kedengpon alamthe abangke rong rup pu jongsi kepaklarponji pulote aphrangsi kechengsi abangke tovar lapen kecheheleng atovar haihui la kepangthir mate kepaklarpon asai dengpon pulote rong rup sitame kevangjilang apor abangke adontin sitame isi keklar mate kelang me lapen isi keklem kedam avarsai kapachihung laso asai nelitum dengponlo. Labangke nelitum kangnek Tokbi arong mate kelangjun area along rong asar akehai Babu Tokbi lapen Lengdun Klengsarpo ahin pensi patirpiponlo. Lapen kevangjilang Karbi arong sitame, ahavar tin sitame arong tin aphan sitame rong asar aphan sitame nelitum ahin pen isi message pi ingtung, rong rup pulote kecheheleng atovar kangramsu abang kapesi kepaklar rong rup athon susi kepachingthurpon laso avarsai nelitum kangnek Tokbi arong rong asar lapen Lengdun Klengsarpo ahin pensi laso asai dengpon.